O xillen faga sanko, o damben faga sanko, o latani su sanko, o namen faga sanko, i sanku xo ka sanko, o ntaxa xari muko, guru dandalla jinko, na ɲaɲexe muko. Yoro ya fagini debe lora xembetira. Sere su ga na ro ti ke follaqiya, a wajibi a na duyan xandi ke muno danŋa. Beti ke mine na wa muno ngeni, a ga kitene ke beti dingira. Yahudiyen ku gan kam moxo di. Te kun kan to beti ke minen ku batta. A yi kun ŋarata. Aywa, xa beni ga yere. Debe lora xenda bogu raqe, xana koros moxo be gan xawanta. Sere su ga duma yan xandi ke muno danŋa, xana tu nanti banu gan ke ɲan. Xare ken kama laga, xada nal kato ya kuruma. Keti dil kiltiyano si gollu buru kuro xo ɲani, an ga ti nan fo ke fe sasa. Wan xa fo a deberni. On xawa Alla xilliya a na seberu do muɲi ɲaŋo danŋa. Kudo o na maxa tuwanbelintan golle deberi. I wa maro mun kerne jama jama. Ni xili kati kallen maraŋa jama jama. An ken finneti no muɲa wanan seberi. Atiya wanan sime hike kama siri. Sado ga hoho sidiberni. Ewa siro, a xa kunnan simme kunŋa. Seli xa simme ku gana kata golle kinnaya. Xo moxo maxa o katiman xa ŋellono debe ke noxo kam moxo, a na yamara toranan jondo menaxa. Walla xo kat feri kutu Joliyos kam moxo, a gila Masihi ganko ku torande ŋalla. Walla xo kato tambon tuganiya kam moxo, o maro muku foronjo xennanga. O ne te ni ke a di, ɲete su hatama. Xa yalama wala wasu deberni ba. Nke ke maxa o gono golli moxontu, an geti fofo su ku sasa, wala o deberni moxon be gan fatanta. Xo misale maxa, wala wa debe ke tonkiye lagana, o ga luxubana, kudo gila wa munonu kuragana, o gi karkaran moxon be. Wala sikki, i ganto maro mu kuragana. Wala tambu tukandini, o gana di Kiltiyanos kera do mara torana ke. Na man xanŋe loyno mena xanŋa a di ke lawa ɲana. Xay kallen kenŋa, ke mani o de. Nke ken simme maxa ke moxo to lew. An gi me woto kap debe ŋara indano ŋa. Wala fera kutuno ga tinkono di Kiltiyanos ya moxon be. Ken ne ne yan, wala wa deberni dimma su o gana le. Yebo ke, ke ŋa gemme di. Sella ŋana ɲonke kene heke di. Wane o yonkin kini, keti ken fo ne ya. Ay. Xa on fayna, yar mo gana dukkene ba, o siru bakka ken noxon ba. Nge gan saxinte ande nan to siru law bakka. Kudo na ke hi sebetindi, a da simme ge be ɲa tirni de. Xa sasa kondu di wala o joppana, woni munono ko karkara, wona yimbe loy biti dingirane ko. Nke dungante ɲan. Ayi mu filli su bire o bire su xa gere gere ne kani roye ɲa. Nke ken kat su ken do xa bate ŋata. Martinos xortinta ko ŋara. Awo kamma ŋa on sigi Joliyos gollu ka kane finan. Ken pale wona simme do fatana debirinde mbatte. Xaron daga. Ndi mugu ti i soro lagana debun lomunŋa, i di wutel katte boxore. Basunto na kun xa cross. Daga. Daga. Awa, xa daga, daga. Aywa, xa mini wala, kullankanto. Xa di wara i ndaga. Aywa. Aywa, xa daga. Xa daga. Xa wurtele, xa kisinto ɲa. Xa daga kurma kurma. Xa daga xa kani. Rumu xoore mara torana ɲiɲen kamma ɲaano kundu. Noqu be mereyen ŋi nke i ma maxa. Soro lin ken noqu ya kiran xullen ŋa, i ga xenno jaman ŋa, i gi kerkerni. O ga mulla o na golli buri ɲaŋano be ni yangan xata i ga yilleni kun xa kisini xadi. Sere sunti kiteni ke debe noxon ŋa a gi lawi kaɲana. Hakunu man deberini sasa e soro. Mara torana ŋorni deben finin xaw tallan bonno. A ŋoti mara toranan kenti saqe ke nanti debe ke finin boneyen sababunni a ra indana xoro be ga tori ka ke noxon ɲa. A ken faga simana nanti Diocletianos, jama karagande nge sundana gelli Roman mara toranan jama xoron ŋa, a ya lampu kundu, soro ga jambene bakko noxon ŋa, i ga rini, i go o jama lagani i gi kerkerni. O gana kuben siti, i na yille kun xa wasana xa. Fofo su ma ɲa sere. Julius, an ke finetin fo am ɲa xadim ba? Kelli kutano ɲogonan keno jamanta. Har ken xa o fagar ni raga joye maxa. Julius. Har xorosinden xotondi Masihi gankon kamma. Ngir wor moxon be, inti fetini ke abada, abada. E sere xoore, o kun kun kullaw i suragana. Xa ngir ko ŋa ndanga moxon be. Bonen ne kake yimme noxon ŋa yere ya. Kebe gin sinondini, kan xibaru ɲamullum bakka i ga tele debe noxo. Bone ke suni yere ya sere xoore. Simbe ma, Julius ga fini benu kono, fini ɲani, i ni dingira ɲimma de sere xoore. Ye sere xoore, xonno ŋana kori tore su jama ɲini, i legerni mulilloye ɲa xanna katta tore kan noxo. Kudo i gilawa a gurjan moxon be. Bire su an digame ɲani ke nanti xonno ɲan kitene kake noxon ŋere. Delile bangante sunta maxa ngila konginda. Eywa, Alla delile ni ɲogoni koyini ŋa wati ba. Minger jambanton keri kerindi moxo ya duna suga kono bire su ado haqqati su. N xanne, sella ge ŋi bara, nan sefe na xara, a xonu xa bura, ken fami nan xura.